Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Вить вузкарон центръёсын но кафеосты ворсан. Нылпи сад понна тыриськонъёсын капчиятонъёсты берыктон. Та юанъёс чузъяськизы туннэ ортчем аппарат кенешонын. Нырысетӥ огъякун экзамен дорозь толэзь. Шаерамы тодон-валанъёссэс эскеронэ 6900 выпускникъёс пыриськозы. Туристъёслы эшшо одӥг тунсыко инты кылдоз Удмуртиын. Удьядиын «Даур питран» ӵектос улсын му коркаос лэсьтозы. Ижкарысь трос пиналъёсты будэтӥсь семьяослэн куронзы, вузкарон центръёсын герӟаськем ужпум но сюресъёс. Таӵе валтӥсь юанъёс ӝутэмын вал туннэ ортчем аппарат кенешонын. Аппарат кенешон повесткае пыртымтэ юанъёс бордысен кутскиз. Ижкарын улӥсьёс мерлыко бамъёс пыр ӝожтӥськон гожтӥзы. Трос нылпиосты будэтӥсь анай-атайёслэн нылпи сад понна капчиятонъёссы табере ӧвӧл ни. Но Элькун тӧролэн кар кивалтэтлы мукет юанъёсыз но вань. Ижкар одӥг коньы но ӧз висъя нылпиослэн гужем шутэтскон вакытсылы. Город проиндексировал деньги на, значит, расходы на содержание аппарата администрации. Там, по-моему, 40 с лишним миллионов рублей. А на детях срезали. У меня слов нет. Понимаете? Вот включайтесь и спросите градоначальника. Они чем думали? Юанъёс вань вузкарон центр кузёослы но. Кемеровоын луэм пожар бере трос калык люкаськон интыос Удмуртиын но эскеремын вал. Шараямын 3000-лэсь ятыр куронъёсты тӥян учыръёс. Вить центръёстын но кафе юрттэс ворсанъя ужпум судын эскериськоз. Аппарат кенешонын ӝутэмын мукет юан — сюресъёс. Подрядчикъёс куспын конкурс ортчытонын 34 миллион манет коньдонэз шыръяны луиз, ивортӥз кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Коньдон мыноз Камбаркаысь урам сюресъёсты выльдыны но Ижкаре. Та вакытлы кагазъёсын герӟаськем ужъёс йылпумъяськемын, сюрес лэсьтон чаклам дыре кутскыны кулэ. Лена Слесарева, Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос пинал будэтӥсь семьяослы нылпи садэ капчиятонъёсты быдтон пумысен Ижкар администраци азьвыл чакламтэ брифинг люказ. Вить ар талэсь азьло Кар дума трос нылпиё семьяослы капчиятонъёс сётон сярысь пуктӥз. Сыӵе анай-атайёс нылпи садэ нуллонлэсь ӝыны дунзэ гинэ тыризы. Но федерал кат воштӥськемен депутатъёслэн пуктэтсы ужамысь дугдӥз. Табере выль капчиятонъёсты юнматыны администрациос гинэ быгато. Кызьы пусъё кар кивалтӥсьёс, мерлыко бамъёсын пӧртэм ивортонъёс вӧлмыны кутскемен валантэмъёс кылдӥзы. Но югдурез соос валэктӥзы та юанэз Элькун тӧро ӝутэм бӧрсьы гинэ. Ньыль адями быриз Сарапулысь сюрес вылын. Шимучыр луиз 4 час 45 минутэ. Audi A6 автомашина сюрес урдсы кошкыса бекмыляз. Машина руль сьӧрын 25 аресъем водитель вал. Со но эшшо куинь пассажиръёсыз быризы. Эмъяськонние вуттэмын эшшо кык мурт. Та дырлы авария луэм мугъёс эскерисько на. Таиз ивортонмы сюресъёс сярысь ик. Чугун сюрес огазеяськон Быдӟым ӝоглыко магистраль лэсьтон ӵектос борды берытскиз. Видеогерӟет пыр вераськон мынӥз Россия улосъёсын. Кенешонэ пыриськизы со улосъёс гинэ, кытӥ ортчоз магистраль. Бадӟым ӝоглыко магистраль, сое мукет сямен улоскуспо метро но шуо. Таӵе сюрес вань ини Китайын. Отысь поездъёс час куспын 400 иськемез ортчо. Магистралез кыскыны чакламын Москваысен Пекинозь. Проектлэн дуныз кӧня ке миллиард манет, нош табышсэ триллионъёсын лыдъяны луоз, пусъё экспертъёс. Сюреслэн нырысетӥ люкетэз Москваысен Казанёзь лэсьтэмын луоз. Бӧрысь кыӵе ке люкетэз ортчоз шаертӥмы. Та вакытэ эскерисько трассалэн вить пӧртэм маршрутъёсыз. Одӥгезъя дугдылон инты Юськи станциын чакламын. Удмуртиын азьланьтӥське «Безопасное детство» акци. Со улсын шаерысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утись муртлы Ольга Авдеевалы 100-лэсь ятыр вазиськонъёс вуизы ини. Вераны кулэ, котькуд вазиськон нимысьтыз эскериське. Та нуналъёсы Ольга Авдеева ортчиз Ижкарысь дышетсконниосты но нылпи садъёсты. Ижысь Холмогоров ульча. Та сюрес вамен нунал куспын 1000-лэсь ятыр пиналъёс ортчо. Татын куинь дышетсконниос интыяськемын. 86-тӥ лицейын гинэ сюрс но ӝыны пиналъёс. Сюресэз потон инты но, сюрес пусъёс но вань. Но анай-атайёс пусъё: кулэ светофор. ГИБДД-ын но та куронэз тодо: светофор луоз. Та вазиськон вуиз Ольга Авдеева, шаерысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утись мурт доры. Толэзь куспын ӟырдыт телефонэ 100-лэсь ятыр жингыртӥсьёс вал ини, юанъёс пӧртэмесь. Со нылпи сад дорын лэсьтэм машина дугдылон инты но, липетэз воштыны курон но. «Безопасное детство» акци йылпумъяськон дырыз пусъемын ӧвӧл. Пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утись мурт доры котьку но вазиськыны луэ. Телефон номеръёсты тӥ адӟиськоды экранысь. Школаез йылпумъясь егитъёс понна ӟырдыт вакыт вуэ. Чапак толэзь ортчыса, 28-тӥ куартолэзе, нырысетӥез огъякун экзамен радъяськоз. Удмуртиын туэ 11 ар ӵоже тодон-валанъёссэс эскеронэ 6900 пала выпускникъёс пыриськозы. Вавож ёросысь Выль Бия школаын соос чылкак кык кузя. Саша Ложкина но Таня Бызгина Бияослэн таиз ар понна выпускникъёссы. Сюлмаськон мылкыдзэс уг вато, йыр-пӧзе ини дасяськыса, шуо нылъёс. Милемлы школаын трос юртто, урокъёсын но, элективъёсын но. Собере тани репетиционный экзаменъёс но ортчыло декабре и апреле вал. Но как бы ачим но дорамы дасяськисько. Юрттэ интернет. Озьы ик Саша Ижкаре но одӥгаз вылӥ дышетсконние нимысьтыз курсъёсы ветлэ. Валамон, карын но гуртын егитъёс понна луонлыкъёс огкадесь ӧвӧл. Выпускникъёс ӧжыт ке но, соосты дасян уно тыршемез кулэ каре. Хоть 10 адямиен, хоть кык адямиен, одӥг кадь ужаны кулэ ук. Ну, ӧжыт пиналэн, может, соиз умойгес, что соосын каждоеныз отдельно ужаны луэ шуыса. Тӥни соиз юрттэт тросгес сётыны луэ шуыса со пиналъёслы. Гурт школаосын дышетскисьёс, куд-огез азьланьын ЕГЭ сярысь малпаса, укмысэтӥ класс бере ик шаерысьтымы азьмынӥсь дышетсконниосы выжыны тыршо. Выль Бияын но сыӵе учыръёс вань. Улон дышетӥз ни, уноез туала пиналъёс асьсэлы сюрес быръён сярысь вазь малпаськыны кутско. Укмысэтӥ классын дышетскись Кирилл Зайцев ватсаса экзаменъёслы быръем секыт ӧръёсты: биологиез но химиез. Та пияш шаерысьтымы 15 сюрс пала пиналъёс пӧлысь, кинъёс туэ укмысэтӥ класс бере озьы ик кун экзаменъёсты сётыны дасясько. Но мыным со предметъёс кулэ, чтобы будущий профессиялы просто поступить карыны мед юртто шуыса. Кин луыны чакласькод? Стоматолог. Туэ 21-тӥ южтолэзьысен 11-тӥ оштолэзёзь луонлык вал огъякун экзамен пыр дырызлэсь вазь потыны. Отчы 600 пала адямиос пыриськизы. Ваньзэ сямен, школаез азьвыл аръёсы йылпумъянъёс но тодон-валанъёссы понна ӟечгес дунъет басьтыны мылкыд карисьёс. Лыдпусъёс пӧртэмесь. Математика сярысь верано ке, тодон-валанъёссэс профиль уровенен эскерисьёс 70 процентэз экзаменэз умой сётӥзы, нош базовой уровенен 25 процентэз гинэ. Юлия Александрова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анастасия Муталенко туннэ нуналысен кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез. Пуктэт кутэмын Элькун тӧроен. Та ужкагазлы луыса, вице-премьер табере ужзэ быдэсъясь ватсэттэк ужалоз. Тодады вайтом, Анастасия Муталенко шаерамы вуиз кылем арын гужем. Кык толэзь ӵоже кивалтӥз «Фармация» но «Аптеки Удмуртии» предприятиосын. Со бӧрсьы выль ужан инты. Кивалтэт тӧролэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь. Вордӥськемын Харьковын, дышетскемын Москваысь лэсьтӥськонъя кун университетын. Шаерысь возёсъёс сӥльлэсь сиён поттӥсь одӥгеныз тужгес бадӟым Россия предприятиын ужаны быгатозы. Компания шаерысьтымы возёсъёслэсь, фермеръёслэсь но нимаз пудо будэтӥсьёслэсь кунянъёсты но нимысьтыз сӥльлы шуыса будэтэм висись пудоез басьтыны быгатозы. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерстволэн пусъё, компаниен огкыл шедьтэмын ни. Та арня вискын вераськон мынӥз ни карантин ужрадъёс, пудоез заводэ вуттон сюрес но коньдон тырон сярысь амалъёс пумысен. Кузёосты регистрациез ортчымтэ музъемзэс пуктӥськемъёссэс ыштыны быгатозы, иворто ваньбуръя элькун министерствоын. Та вакытэ Удмуртиын уже кутӥськисьтэм объектъёсты шараянъя уж нуиське. Соин сэрен министерство шаерын улӥсьёслэсь тодазы вайытэ. Музъем кесэгъёс но пуктӥськемъёс кадастр учётэ пуктэмын огъякун реестре пыртэмын луыны кулэ. Реестре пыртымтэ музъем кун учётысь куштэмын луоз но буш лыдъяськоз. Со бӧрсьы музъем кесэгъёс муниципал кылдытэтъёслэн ваньбуретазы пырозы. Вашкала удмуртъёслэн улэм-вылэмзы му коркаосын улӟытӥськоз. Кияса ёросысь Удьяди гуртысь лулчеберетъя центрын «Даур питран» ӵектосэз улонэ пыӵатон борды басьтӥсько. Проектсы туризмъя элькун адӟытонын грант утӥз. Кубыстаен, куэн, губиен. Ваньмыз луоз. Тынысмылы. Ваньзэ суралом на, туж често. Удьяди гуртысь удмурт культурая центре ветлӥсьёслэн яратоно пыжиськемзы — перепеч. Таиз радэ но куноосты пӧсь пӧрамен пумитаны дасясько. Гурзы ӵукнаысен эстэмын ни. Шуныт кариськемъя уж пӧзьыны кутскоз кырын но. Туэ удмурт культурая центр «Даур питран» нимо ӵектосэз улонэ пыӵатон борды басьтӥське. Кылем арын проектсы туризмъя элькун адӟытонын грант утӥз. Али туристъёс тодматскыны быгато 19-тӥ но 20-тӥ дауръёсысь удмуртъёслэн коркаосынызы. Грант счётын эшшо одӥг тунсыко улон-вылон инты лэсьтыны чаклало. Музъем коркаослэн макетсы, тани таӵе коркаос ми малпаськом соседний участокам пуктыны музъем пушкы. Кык корка пуктом, огез луоз сьӧд корка, огез гурен. Кызьы вашкала суло вылэм ведь. Та малпанэз улонэ пыӵатон борды юнме ӧз басьтӥське. Удьяди гуртын Гучин урамзы вань. Солэсь пуштроссэ но историзэ эскерон бадӟым проектлы кутскон сётӥз. Трос утчай и тодӥ, что Гучин нималлям, куке удмуртъёс уло вал кочевникъёс кадь, интызэс вошъяса, гуосын, гу коркаосын, вот татын улӥзы, интызэс воштӥзы, и вот со улэм бервылъёссы нимасько вал Гучин. Вашкала музэн лэсьтэм музъем коркаосты бускель инты вылэ пуктозы. Кема аръёс ӵоже ини вӧзазы куштӥськем юртъер сылэ. Куашканы кутскем пуктӥськемъёс но векчи будосъёс гуртлэсь огъя вылтуссэ но урод каро. Пиналъёс кошко, коркаос бушало. И со кузёез ӧвӧл ке коркаын, со гуртэз сапта. Тани та проектъя ке, гурт шорын ик милям удмурт корка шуиськом, сяльмы вань. Со вӧзын бушам корка кылле. Кузёосыз кемалась кошкемын ни, уг но адӟиськы, оло кытчы, Ульяновской областе. И соин ик Елена Петровна шедьтэм соосты утчаса. «Даур питран» ӵектос гуртлы но, удмурт культурая центрлы но выль шокчон сётоз. Му коркаос нырысетӥ куноосты туэ сӥзьыл пумитаны быгатозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз кузёзэ шедьтӥз арт-фехтованиея «Серебряная шпага» калык куспо фестивальлэн одӥгез кузьымез. Со Лондонын кык арня ӵоже дышетскон. Москваын алигес ортчем фестивальын сцена вылын жугиськонъя Британиысь академия таӵе кузьымен пусйиз Удмуртиысь артистъёслэсь воштӥськон номерзэс. Сое пуктӥзы Иван Плотников, Вадим Дмитриев, Максим Григорьев но Роман Болтачев. Со сяна, номер учкисьёслэсь но жюрилэн ёзчиезлэсь Игорь Кристовлэсь кузьымъёссэс басьтӥз. Зэм, Англие путёвка одӥг муртлы гинэ. Соин ик пиос меӵак эфирын пус чӧлтоно кариськизы. «Лондон» гожтэмен кагазэз кыскиз Вадим Дмитриев. Валамон, та милям огъя вормонмы, шуэ артист. Ми асьмелы оскимы, милям ваньмыз пӧрмоз шуыса. Со осконэз милемлы пыӵатӥзы на котырысьтымы эшъёсмы, учкисьёсмы, кузпалъёсмы, нылпиосмы, анай-атайёсмы, эшъёсмы, кызьы шуи ни. Но тужгес но оскон пыӵатӥзы милемлы милям дышетӥсьёсмы, кудъёсыз сётӥзы вань та тодон-валанъёсты. Пичи Пурга ёрос библиотекаын выль адӟытон. Учкисьёсты ӧтё Алганча-Эгра гуртысь Павел Барановлэн ужъёсыныз тодматскыны. 70 аресъем суредасьлэн картинаосыз — гуртысь юртъёс но гуртын улӥсьёс. Фотография тани вал. Суретэн дыр анае лэзиз. Вуж коркаос но адями тусъёс одӥг радэ пуксизы Павел Барановлэн нырысетӥ адӟытоназ. Суредаськыны пичи дырысеныз яратӥз, нош пенсие потыса, яратоно уженыз вырыны дырыз но тросгес луиз, малпанъёсыз но выльмизы. Туннэ малпад, карандаш кутӥд, но маке но уг мыны. Кельтӥськод ӵуказелы. А ӵуказеяз, может, кык уж но лэсьтод. Сием но уг поты, юэм но уг поты, вот. Суредасьлэн ужъёсаз вордӥськем гуртысьтыз вуж коркаос буёлъёсын лэсьтэмын, нош портретъёс — карандашен. Юртъёс воштӥськизы ук. Кортэн шобырто, пластмасс каро. Вот соос ӧвӧл ни. Вот, куинь-ньыль, может, вань гуртын. Пока бере ӧвӧл, снимать тӥсько, базанатӥсько. Суред вылысь вуж юртъёсты адӟыса, учкисьёс троссэ тодмало. Клублэн юртэз, эмъюрт, ӝоген таосты сэрттозы. Выль ФАП пуктэмын ини. Клубез но выльдыны туртто, нош суредъёс вылын соос кылёзы. Али учкисько но аслэсьтым коркаме но, кытын мон вордски, малпасько, и ведь номыр но кылемын ӧвӧл, одӥг туспуктэм но ӧвӧл, одӥг суредам но, а син шорам гинэ кылемын, кыӵе жаляно. Портретъёс вылын суредасьлэн чыжы-выжыосыз, тодмоосыз, кудзы лушкем туспуктыса суредамын, кудӥз ачиз куремъя пуксемын кагаз вылэ. Аспӧртэмлыкез — нокудаз но ужаз нимъёссы гожтымтэ. Калык тодмаз ке, суредасьлэн ужез вылӥ дунъет басьтоз. Мон туж ик уг оскиськы ай. Тодмозы ке, тодмозы, соин шуисько ук. Тодмозы ке, значит, мон просто быгатӥ. Ну, внутренне шумпото. Павел Барановлэн котькуд суредаз улонлэн шокамез шӧдӥське, котькудӥз сярысь суредась кыӵе ке но учырез вераны дась. 20 суред — 20 учыр, Алганча-Игра гуртлэн но отысь калыклэн историез. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна таин ваньмыз, нош выльысь пумиськом кузь шутэтскон нуналъёс бӧрсьы. Иворъёсын адӟытонмы эфире потоз 3-тӥ куартолэзе. Ӟеч луэ.